den station, dati un de live direct, èn dati un no e hori noti now na baka. Èn dan un e du san un abi fu du, brada nanga sisa, want sonten mi e kon lati. Èn dan a lati no bun, dan un e sutu en kon direct ini a uitzending. Kon luku, mi no du dyaso ba. Oh, mi yee, mi yee, mi yee, mi yee, mi yee. Hey, san dyaso, mensen, ik ben, ya, dape wi e go, dape wi e go, dape wi e go. Tapu Facebook. Èn e go pikinso slow. Mi no sabi san ede. Kon luku even wan sani, san de tapu Facebook. Ja, ik ben goed daar zo. Facebook altijd kan nonsens. Brada, sisa. Lespeki, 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 lespeki. Tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde bakana neti pe un de. Mi e bari un alamala dyaso uit a studio van niemand anders Gino Vient. Obiaman Gino Vient. Kantasi obia mensen, lespeki grani nanga sakafasi. Brada, sisa, vandaag mi mus luku san e psa tapu Facebook even. Oh, bada, bada, bada. Ja, het gaat daar zo. Odi, odi, Veroniki. Odi, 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 lespeki grani. Mensen, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Èn mi pikin fu liba e bari odi gi hiniwan bigi sama san de a lontu tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde neti pe un de. Lespeki na mama fu obia, a so a de, a no de moro tra sani. Brada, sisa, un dape na Sranan, mi e bari wan bigi odi dape na Saramaka, Coronie, Nickerie, Saramaka, Albina kondre, Boven Brokopondo, Kawna, Para, ala den presi san mi no kari nen, Wanica, Pontbuiten, Kweeklust, Wintiwai, Van Kallenweg, nanga heri Paramaribo, noord, zuid, west, oost, alamala pe mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Èn ala den sma dape na ini a buitenland, san de abra watra, opo frei, opo langi frei. Dape na Europa. Mi e bari ala sma, fosi mi go na Europa, kon go na Frans Guyana. Even baka snel. Ala den sma na Frans, sei Veronica dape nanga Celine nanga en mama, ala den sma dape na Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki nanga sakafasi. Èn dan wi e abra go baka snel, go na Europa. Mensen dape na Europa, mi e bari wan bigi odi dape na Nederland. Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht, of Utrecht, Zwolle, Lelystad, Hilversum, un alamala pe mi e bari wan bigi odi, lespeki grani sakafasi. In Zwolle daar wonen de familie daar van de Veer, moeder, vader, John, Ricardo, ala den sma. Odi, odi, Steven Schaken, odi, dape in Amsterdam, of Rotterdam, pe yu sidon, brada Willy, odi, odi. Èn ala den sma dape na Frankrijk, Miles, omde dape nanga den tyifi. Dape na Margate. En daar hebben we Sinclair. Dape na in Frans Guyana, in Frankrijk. En daar hebben we Maida. Odi, odi, daar hebben we Bayo, dape na in Frankrijk tu. Ala den sma dape na in Frankrijk, mi e bari wan bigi odi nanga ala den sma dape na Europa. Odi, odi. Èn ala den sma san ben abi verjaardag so ini den afgelopen dagen, mi e feliciteri un alamala nanga verjaardag so, un nyan, un dringi, un nyan, un dringi, un du san un abi fu du, un party. Den wan na Sranan, un party even, even. Nanga fa den kari en, na avondklok, wan lockdown so op dape, mensen. Baka wantu dei a o go uit, hè? Niet 18, hè? Ya, mensen, hori pasensi, luku san president Chan e du. Brada, sisa, èn ala sma san abi sikiwan na oso, of na ati-oso, meki den kon esi, wi aksi na Tata, meki den kon esi na oso baka na mindri den lobiwan. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer jullie allemaal met jullie verlies. Lespeki na mama fu obia, grani nanga sakafasi. Brada, sisa, brada, sisa, tide wi o taki abra Luwangu. Luwangu, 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 wan konfo san yu no e yere furu. Ma brada, sisa, san mi wani tyari kon tide, even, taki wi na konfo, konfo na yu. Yu ferstan? Yu na yorka, yorka na yu. Yu ferstan? Disi na wan sani san wi alamala musu sabi èn musu waka nanga denki disi ala dei. Omdat sonten, sonten wi leki libisma, sonten, sonten wi e frede sani, wi e lon gi sani. Maar un no mus lon gi sani. No, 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 no. Srefsrefi, brada nanga sisa, un no mus lon, un no frede. Yu no frede yorka, yu no frede bakru, yu no frede no wan konfo. Yu ferstan? Yu no frede libisama tu. Bika yu a libisama, sanede yu o frede libisama? Maar je moet wel oppassen met mensen. Ma brada sisa, san mi wani tyari kon gi tide, gi unu tide. Omdati na grontapu disi yu e luku dati a e bruya, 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 ondersteboven. Ala sani e go ondersteboven. Maar a bigi sani san wi leki libisama musu du èn musu denki, yu mus abi ini ede taki altijd taki, ei, mi mus volg misrefi, mi mus arki misrefi, èn mi mus bribi tapu misrefi. Omdat san, brada sisa, san mi o taigi unu disi, te yu no abi den dri principles disi ini yu, toch? Dan a no trobi san wan sma kan kon taigi yu, a no trobi sortu obiaman yu e go, a no trobi omeni watra yu e wasi. Ferstan? A no trobi omeni bui yu weri, omeni san yu weri. Efu yu no lobi yusrefi, efu yu no e fertrow yusrefi, efu yu no e arki yusrefi, yu kan fergiti en. Wan luku no, brada sisa, dan leki fa a Bijbel sidon dape toch, dan yu teki en. A no yu sani. A no fu yu. Yu noiti mus suku teki wan tra sma sani. Yu no mus suku fu abi wan tra sma sani. Yu no mus abi dyarusu tapu wan tra sma sani. Omdat sanede, efu yu leki libisama abi bigi ai, hebzucht, dyarusu, dan te nanga lasi o psa nanga yu. Ala sani san trawan, san yu e si trawan abi, yu wani abi tu. Dati taki yu no e libi yu libi. Yu no e arki yusrefi. Omdat sanede, efu yu arki yusrefi, yu o sabi precies taki, ei, a sani dati mi no mag abi. A sani dati no kan. A sani san mi e du no kan. Èn te yu e arki yusrefi, na wan bigi belangrijk sani fu yu. Omdat sanede, yu anga den konfo fu yu de wan anga yu rust. Luku, brada sisa, son fu unu dan go bruya, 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 bruya sani. Son fu unu e lon, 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 lon. Wi du someni sani. Son fu unu abi wan lo sabi, wan lo denki, wan lo prakseri, e kai o de du. Yu e gi son prakseri abra gi trawan. Dati no slecht, maar arki bun, brada sisa. Efu yu no e teki den denki, den sabi san yu abi, èn gebruik en gi yusrefi, in plaats fu gi trawan, dan brada sisa, yu o fadon. Yu o si taki yu sabi toch, yu e gi, yu no e gi right. Wan sma e kai yu, soso yu e gi. A no ala den sma tron dokter, ala den sma, ala so sani. A yu e yongu. Mi na seri, someni denki, someni sabi, abi ka, ma fa a waka nanga mi, san psa nanga mi, fa a waka. A no noti no sa. Efu wan sani psa, yu meki a sa. Omdat sanede, yu no teki yu sabi gi yusrefi fu du san yu mus du. Yu denki yu o gi goed, yu no mus de bun. Maar yu leki libisama, yu mus luku yusrefi, yu mus luku yu oso. Èn dati e sanga furu, un no lobi luku oso. Un lobi luku trawan oso, suku poti trawan oso na fasi, un no e suku poti un oso na fasi. A fu ensrefi a wenkraki lusu. In plaats yu meki en, no, yu no meki en. In plaats yu suku a sma, yu e feni wan sma, ma in plaats yu meki a sma du en, yu e gi a sma yu sabi èn meki a sma du tra sani. Dan san e psa, a fu ensrefi e broko te nanga ala sani fu a doti doro, broko tapu a doti. Ala sani e wai kon ini yu oso. Èn dati, na wan bigi sani san wi e du. Un no neem mi kwalijk taki mi wani meki un tron tranga, hardhartig, den man e taki, no. Mi no wani meki un change, no. Ma unsrefi mus si taki, no, mi no kan. Efu mi abi wan 100 dala, in plaats mi gebruik a 100 dala tapu mi, a heri 100 dala, mi e teki en èn mi e prati en nanga trawan. A no trobi suma, san brada, omu, tante disi, mama disi, a no trobi. Yu e gi, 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 te nanga lasi yu snapu now, dan yu e luku. San mi abi tide? Mi wroko omeni yari, omeni yari, mi du so, mi yepi sma so, mi du so, ala sma de na fesi, ala sma abi ala sani, ma ik heb niks. Mi no kan sori den yari san mi wroko. Mi no man sori srefi wan baisikri san mi bai di mi e wroko kon. Ala den 20, kande mi wroko bijna 15 yari, 10 yari. Ma yu e luku san mi abi. Pe a fowtu sidon? A no don na no wan sma, don na yu. Yu bun ati, yu denki yu e du bun, dati e bun tu, a bun tu, ma yu mus luku yusrefi tu. Yu mus altijd poti yusrefi 100%. 100%, yu no mus lasi yusrefi. Yu no mus suku meki trawan gelukkig of trawan happy. Yu no mus luku te wan trawan e lafu, dati yu e lafu tu, dati yu e firi yusrefi, bika yu gi en wan kisi, yu gi en wan right of san yu gi en, dan yu e firi switi ini yusrefi. Ma na baka baka yu e sidon now, dan yu e taki, ya, mi ben wani du so, mi ben wani bai wan wagi, mi ben wani bai wan baisigri, mi ben wani bai wan cacao, mi ben wani, ma mi no abi a moni, omdat san ede, san mi ben abi a moni tranga tranga, den ben o poti a dorosei, dan mi gi a moni. San e psa nanga yu, yu e baki yusrefi minder. Want yu mus prakseri a sani san, brada sisa, efu mi no ben de, efu mi no ben de dyaso nownow de, a tante no bo waka kon na mi kon aksi mi wan 100 dala. Dati ati prakseri. A tante, efu yu no ben de dape. Èn a sani san so furu fu lobi du toch. Un de tapu wan wroko pe toch, un e prakseri, ik ben niet te, dan ben taki ik ben niet te, den man no man misi mi. Efu den man misi mi, a heri presi e go ondersteboven. No, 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 no. Na wan falek don sani, mi o taki fa, falek don sani. Want di yu no ben de, a wroko ben drai. Di yu kon, a wroko e drai. Te yu no de moro, a wroko drai. Ma so fu un e prakseri, na mi e drai a presi, na leki te Nana Tata gi so wan fu unu obia. Un e denki a obia fu unu. Un e denki un geweldig, un e denki un kan du ala sortu sani, taki ala sortu sani nanga un mofo. Un wan de, un wan ben sabi, disi dati. Ma un prakseri tu, di yu no ben de, tra obia ben de. Yu ferstan? Di yu no ben de, tra moro tranga obia ben de moro yu san yu de now tide. A sani no fu skepi, a sani no fu meki bigi. Yu mus tyari yusrefi na fasi. Yu mus luku dati yu e no change, want libisma lobi change. Yu mus change, yu mag change, ma yu mus change fu bun. Èn yu mus change fu yu bun. Yu ferstan? Luku, sonten wi libisma e wakti, e denki tak' ala sani opo san hesesi. Luku ya so, mi o taigi un, brada sisa. Tide van de dag mi sidon na bangi. Taki obia e bari mi koko. Ini wan ten, ini wan yuru, a no trobi. Ini wan presi pe mi de. Mi kan kari a titi, mi kan kari ini wan konfo kon. Den waka doro. Ma un sabi omeni pasi mi abi fu waka, un sabi o langa a teki mi fu doro dya pe mi de tide. Bijna 15, 20 yari a teki mi. A teki mi fu doro pe mi doro tide. Maar a pasi a no hebi. A pasi luku langa, ma a no langa. Omdat san ede, brada sisa, yu musu waka na pasi san Nana Tata poti gi yu. Èn yu musu no puru, no go denki taki yu abi wan obia, dan na fu yu. No, a no fu yu. Titi anga ala den bakaman fu en, a no fu mi. Na fu alamala, a no trobi suma, a no trobi sortu ras. a no fu mi. Mi e gafa fu en, ma a no fu mi. A buba e tyari en, a yorka e waka nanga en, ma a no fu mi. E waka nanga den, a no fu mi. A dido dido, yu leki libisama, yu mus tyari yusrefi wan bun fasi, taki lespeki na mama fu obia. Bigi-ai no musu de, dyarusu no musu de. Omdat san ede, den sani dati a wan sani san o poti yu esi-esi a doti. Yu o kisi atibron zomaar. Yu no lobi yusrefi. Omdat san ede, yu e suku fu de altijd wan trawan. Èn dati a no wan bun sani. Brada sisa, tide wi o taki abra Luwangu, Luwangu, Luwangu. Na wan konfo san sonten, sonten, brada nanga sisa, un no e yere fu en. Te yu yere fu en, a wan poku yu e yere, den man e prei, den man e singi. Ma te yu go a wan kondre, te mi e taki kondre, te yu go a wan obia tenti. Pardon mensen. Te yu go a wan obia tenti, dan yu mus luku bun. Dan yu luku no. Unu san e waka a tenti, a kampu. Un mus taigi mi omeni leisi un si wan Luwangu waka kon. Dan a kon dansi. Ma yu sabi a Luwangu toch. Na fa den e taki. A Luwangu te a e kon, na ini a bigin fu a prei a e kon. Yu ferstan? Na leki baka sonten, sonten leki baka a leba of a aisa e waka kon. Wan Luwangu a wan dagwe sneki san e waka, wan konfo san e waka tapu wan dagwe sneki, na leki yu abi a aisa, a fodu. A Luwangu a wan fu den. Bifo, bifo den man e taki a e waka tapu wan, fa den e kari en, hey. Den man taki a na wan legiwan. Bika den taki Luwangu, dan den taki legiwan. A man na wan legiwan. Ma a no tru. A man na tapu wan dagwe sneki a man e waka. Te yu si a e kon dansi toch, brada nanga sisa toch. A e dansi leki wan fodu. A e dansi leki wan aisa. Want te yu aisa e dansi lala lala, leki a sneki yere. Un no sabi dati no. Ma un sabi aisa e dansi so. A e seki e dansi so. Yu sabi mu skoifi so. Ma Luwangu, arki so. Yu si fa te a dagwe e kon a dansi, e dansi so. A no leki fa wi e si den sama e du so lele, lele, lele nanga den anu toch. No, no. Te a fodu e kon, ya, ya. Un mus luku toch, te den fodu e kon toch. E bari kon toch. Dan den e go so nanga den anu. A no anu mus go so. Na a buba, a heri skin mus waka drai so. E drai leki sneki. A so a Luwangu e kon. Te a Luwangu kon, den si a e poti en anu na en baka toch. Dan a heri skin e drai leki wan sneki. So te den go a wan pali, dan den lolo densrefi na a pali. Dati na tru lala lala, den wan san e kon lala lala, lala lala srefi. Yu ferstan? Na leki san e dansi kon, èn e dyompo dyompo, èn e du sani. A e drai, e tnapu son leisi tapu wan presi, dan e lolo en skin. A e drai en skin. Wan presi, dan e drai en skin. Èn e go meki ala sortu. Èn e meki futu, futu. Luwangu no e meki futu. Leki fa Apuku, a Kromanti anga den trawan e meki futu. Disi no e meki futu. No. Disi e tnapu wan presi, dan e drai, e hori anu na bakasei. So te a lati tu anu, dan e drai leki wan sneki. Èn a Luwangu toch, brada nanga sisa, a e taki en tongo. A abi en eigi tongo san a e taki. Sonten, sonten, mi no e taki na wan Kromanti tongo. Want a tongo fu en e taki difrenti. Yu ferstan? A e taki tranga. A e taki dipi. Wan dipi sani. A wan owru owru tongo, wan Afrika tongo. Want un sabi toch. Den tongo san wi e yere taki toch, brada nanga sisa. Na moro furu, na a no moro furu, na Afrika tongo. Na den pranasi tongo den e taki. So yu abi a Okanisi, Saramaka toch. Ya, a so a de. So na den tongo san den konfo disi e taki. Yu ferstan? Te a Luwangu e waka kon, e bari. Yu ferstan? Ma te yu bari, a e piri tumsi toch. Èn te yu kon, yu kon frede fasi tu sonten, sonten. Yu ferstan? Ma moro furu te yu si a waka kon, a wan tori a kon gi, dan a drai gwe baka. Dan dido, dido, te wi go na wan presi, waka go na wan presi, yu no si en. Ma un no denki taki a no de dape. A no de a lontu. No, no. Bika saide, un mus sabi wan sani san mi o taigi un tide, brada sisa. A no te wan konfo no e bari tapu wan libisama, a no te wan konfo noiti bari tapu wan libisama, dati a konfo no de a lontu. No. Kande leti yu si a konfo snapu e luku. E luku. Bika a luwangu, mi o taigi wan sani fu a luwangu e wroko. Na leki a fodu. Leki a isi a fodu. Den konfo dati moro furu a bakasei. Ini na dungru den e wroko moro furu. Ini na dungru yu e si sani, den e sori den asi sani. Omdat saide, den konfo disi no lobi waka kon na fesi. Dyompo kon bubup, no. Te yu si wan luwangu doro trutru, a man dati a wan manu. Yu no e kisi uma fu en, a wan manu konfo. Te a waka kon so a bari, ho, ho, si mi sa. A wan sa ho mi taki, ho, kwini ana. A wan ho san mi taki, ho. Te a waka kon a taki a so. Moro furu te yu si a waka kon a wan sama a kon wasi. A kon tron wan watra. Ma di a kon trowe a watra, a anu watra san a kon trowe, a krabasi san a kon trowe. Wan mama fu kaba de. Èn en kan wan kan puru en naki en puru. Hei! Yu ferstan? Dan a waka kon dan a du en. Dan a saka gwe. Èn sonten sortu no sabi efu na a luwangu doro. No, no. Sma no sabi. Na te yu si a waka kon dan a taki en tongo. Bika mi o taigi wan sani dyaso, brada nanga sisa. Konfo. Te den waka kon son konfo, den no e taki a Sranan tongo. No, no. Den taki den tongo. A no taki leki fa a brada ben aksi mi verleden week. Fa den konfo e kruderi nanga densrefi. Bika iniwan abi den eigi tongo. Den ferstan. Den kan taki en, ma den no e taki en, bika saide, na so den poti densrefi. Efu yu no man ferstan den, a de na yu. Ma den no kon dati den o taki. Èn trutru, efu a no sreka na a fasi. Sonten sortu yu begi en te, dan kande a kon, kande a saka, dan meki wan tra konfo kon, san e taki a tongo fu taki. Yu ferstan? A dido dido sonten sortu yu kan si wan kromanti waka kon. Kromanti, mi o taigi wan sani. Furu kromanti, no wan kromanti, no e sori yu o sori kon taki o taki Sranan tongo, no. Wan kromanti no taki Sranan tongo, o taki en tongo. Èn te a de wan obia, dan wan tra sani. Dan a musu taki Sranan tongo. Bika den o sreka en poti na a fasi, taki a musu taki a tongo. Bika efu yu a sidon fesi sama, dan fa den fasi sma o ferstan en? Ferstan tolk? No, a sani dati a wan fromu sani ape. Kon libi a tori dati. A luwangu tu. Un sabi pe wan luwangu e tan? Un sabi taki moro furu sneki e tan ini olo tu. Yu ferstan? A man tan ini olo e tan. Èn a dringi fu a man dati, a wan blaka biri, a lobi dringi. Ma a konfo dati leki fa mi taki, brada sisa. Furu no de fu a man dati, fu taki. Omdati na sabi fu en, yu no sabi, yu no si en noiti. Efu yu wan obia, te a waka kon, na obia sama san e bari na en koko, o sabi taki ai, disi a luwangu doro so na en koko. Ma yusrefi, san snapu dape, lanti snapu dape, no sabi. Omdati a man disi no e meki propaganda. A kon bam, a taki en tu mofo, a hambutsu, a gwe. A gwe fu en, a du en fu en sani. Dan yu mus si sma no e go suku a konfo disi dati noiti. Dan yu mus si pe yu go a wan presi so, go wan obia kampu. Efu yu si den e prei wan, tu, dri, a sari fu en. Want den sabi, a man dati no o waka kon gemakkelijk. Te yu si a waka kon, dan a de a pranasi, dan a waka kon. Of wan famiri prei, dan a waka kon. Dan a kon dansi kande wan nandi, dan a gwe. A no e tan. A leki fa mi taki, a e waka kon leki baka na a aisa of a fodu. Te den gi a prei, dan a e kon, dan a e hebi hebi ensrefi. Dan a e gwe. Yu ferstan, brada, sisa. Luku, a Luwangu tu, na moro furu a posu fu en, a de a pranasi, ini mindri a pranasi, pe yu, den sama fu a pranasi sabi pe a hanka, pe a posu fu en de. Sonten den sabi tapu suma a e bari, ma sonten den no sabi. Ma den sabi taki dape na posu fu en, ini pranasi. Dape na so a posu fu wan aisa, a kromanti, a disi dati, èn dape na wan Luwangu posu dape. Ma no taki dati na a Luwangu dati na a basi fu a pranasi. Of en na a Luwangu fu a pranasi. No, bika yu abi ala sortu Luwangu ini a pranasi tu. Ma a dati den sabi dati dape sidon dape. Want a sani san un lobi yere san sama e taki, ya, a Luwangu fu mi na a pranasi Luwangu. Ala konfo na a pranasi konfo. Yu no abi disi dati fu a, yu no abi onderscheiding tussen groot en klein. Yu no abi pikin, na bigi. Ala konfo na konfo. Ala Luwangu na Luwangu. Yu ferstan? Èn leki fa mi taki so ba. Konfo, èn ala konfo abi sabi. Leki a Luwangu abi en eigi sabi. En eigi sabi, a kromanti abi en eigi sabi, a aisa abi en eigi sabi. Daarom dido dido sonten sonten te a Luwangu e waka kon. Toch? A e waka kon srafi. Dan sonten sonten te a Luwangu e dansi toch, brada sisa. Dan den sma taki dya wan kora, wan bakru dape. Omdat sanede, a Luwangu e dansi precies leki a fodu. Dan te den man prei fodu, dan den man e prei Luwangu direct a baka, den e si a sem fasi a e dansi. Den o prakseri wan bakru dape e prei dape. No. No, no. Na Luwangu. Omdat a wan sneki. Daarom son sma no sabi, te sma no sabi sani, dan sama e taki sani nanga den mofo. Yu ferstan? Den taki sani, bika den no abi na a sabi fu en. Want yu mus luku bun, te a fodu e kon, a fodu, a tata fodu kan taki. Ma te a Luwangu kon, ne a taki. Efu te a e kon, a e kon dansi, dan un taki. Ma te a de na pranasi, bari kon a pranasi srefsrefi, dan un taki. Ma te a o taki, o taki ini en tongo. Dan yu now, leki obia of suma, yu mus man ferstan san a e taki. Dan yu aksi yusrefi fa yu e du dape na a pisi tori dati. Dan yu now, leki obia sama, yu mu abi Luwangu e bari e koko toch, bika yu a obia sama. Yu a wan obia. Bika ini obia abi, mooi geval, ala konfo. Dan yu mus man ferstan. Ma sonten sonten te a Luwangu e kon, èn e kon fu tyari boskopu kon, e kon fu du wan sani. Te yu si a waka kon, a na wan sama e kon wasi, leki fa mi taki, a wan sani a kon puru. Yu ferstan? Dan a e taki san a mus taki, dan a e gwe. Dan a kaba. Yu dape san e snapu dape, sonten sonten yu no sabi san a taki dape. Efu yu wani sabi, dan yu mu aksi a obia sama san dape anga yu. Dan a sa taigi yu. Efu a no sabi, a o aksi den konfo fu en, a o meki den aksi a Luwangu a lontu, meki a Luwangu fertali, meki a Luwangu Want a obiasma, leki fa mi taki, a obiasma abi wan Luango. Dan Luango taki nanga trawan, dan den trawan o tyari baka kon taki san a Luango dati taki. Luku a sani, luku sortu fromu fromu fa a sani sidon. Ma a no fromu. Wi libisama e si sani fromu, ma a no fromu. Nono. Sonten, sonten libisma e du sani, e taki sani nanga den mofo. Want sonten, sonten, fosi den ben taki, o, te yu si wan pikin Luangu, na Luangu fu a presi dape kba. Te yu si, mi e kon taki, te yu si wan leguana, wan pikin leguana, o, na sani fu a presi. Un no kiri en. Ala sortu sani. O, na Luangu. Nono. Na wan pikin leguana. Yu ferstan? Sonten, sonten sma, den sama fosi kon poti en so. Ini ala ten den sama fosi meki un frede. Furu tapu wan lo sani. Furu taki, wi e frede fu ala sani, kon un taki en so. Sonten wi e frede go na dorosei na dungru. Want wi e frede, want yu yere disi dape, dati dape, ala sortu sani dape. Dan wi e frede. Na manipulasi. Ma mi no sabi san den sma fu fosi, san den ben du a sani dati. Kande sortu un ben ogri. Dan den ben suku, pardon, fu meki un frede, ma mi denki a no ben de wan bun sani. Srefsrefi. Nono. Na leki fosi, te den man e prei a pranasi, wi leki pikinwan no ben mag go luku. Un mus ben go ini oso fu tan ini oso. A soso bigiwan mus go na doro, e du den sani, e dansi, e du ala sortu sani. Un no ben mag si, un no man ben si konfo e bari noti noti. Na later later den a bigin opo. A geheimzinnigheid, dati meki tide van de dag, wi leki san e kon now, abi wan lo problema. Bikasi den wan fu fosi tapu wan lo sani fu unu. A dido dido, san yu sabi, yu musu leri den pikin fu yu. Winsi na wan arki taigi den. Later den kon denki te san den taki, ya, mi mma ben taki, mi p'pa ben taki abra sani disi, so, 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 so. Yu mus taki, want den no kon taki later noiti un ben taki abra sani disi. Èn dati na wan bigi sani san a manipulasi san den sma poti tapu unu ini a verleden, dati un no poti a sem sani tapu un pikin. Ferstan, brada, sisa? Leki fa a tori fu a Luangu san mi e kon taki tide, brada. Furu no de fu taki fu en. No. Bika leki fa mi taki bifo, a wan konfo, na leki a Aisa, na leki a fodu. A Aisa furu fu taki, ma a fodu abi furu, ma Luangu no abi furu, bika saide? Moro furu a de na baka. A de na baka. Ma te den man e prei, den prei a man, a derde of a vierde ini a prei. Ma moro furu a de na baka. A no taki dati a de na baka, a no e du noti, no. A man dati a wan bun tranga konfo, a wan wroko konfo. A abi sabi san yu no man si nanga yu ai, no. Ma a man dati, leki fa mi taki, a wan manu. Kon taki, un sabi fa den Kromanti de. Ma a man disi de helemaal tra fasi baka. Ma a krakti, a sabi san a abi, den lespeki en furu. Den gi en grani furu. Omdat saide, leki fa mi taki toch, a man disi, te yu no denki, dan a waka kon. Te yu no denki, dan a man dati waka kon. Ma dan yu now, leki obia, leki asi, yu o sabi, bika a difrenti fasi fa a e kon, a difrenti fasi fa a e taki, yu o sabi. Bika yu o yere wan tongo san yu no yere langa, langa, langa ten. Wan luku no, leki wan obia sama, toch? O winsi leki wan, yu a no obia, ma yu sabi a Kromanti e kon, yu o sabi fa a Kromanti e taki, yu o sabi fa Apuku e taki, yu o sabi fa Ingi e taki. Ma plotseling yu yere wan tongo san yu no sabi. Ma yu yere a tongo, ma langa, langa ten yu no yere a tongo, dan yu kan sabi taki, ei, na a man dati waka kon. A man dati waka kon. Èn sonten, sonten, yu abi fu luku bun. A tyiman kan kon prei en tu. Ma a tyiman no e prei gi Luangu, ayo, a e prei gi Luangu, mi miti wan. a kan prei gi Luangu tu. Ma a fasi fa yu kan kisi a tyiman te a e prei gi Luangu, aksi en sortu pangi a e weri. Dan yu o yere wan pikin Sranan o prei Luangu, wan kon prei gi Luangu, maar en o taki Sranan tongo, want a Luangu tongo a no man prei en gemakkelijk. No, a no man prei en. A no man taki en. No, a no man taki en. Omdati a de wan sortu, leki fa mi taki, a no dyesi, a no kromanti. Yu no man yere kromanti nen. No. Yu no man yere wan pisi kromanti nen, a Luangu. No. Dido, dido, no go dape, no, no go dape, no go dape. Dan, te a man dati kon, a tyiman e kon fu prei Luangu, a taki kon taki en na Luangu. Te yu yere taki a taki en na Luangu, a e lei. Direct, efu a taki mi na Luangu, a e lei. Efu a taki Sranan tongo, a taki en na Luangu, a e lei. Direct, yu kan sabi a no wan Luangu. Want leki fa mi taki, a Luangu no e taki Sranan tongo. Srefsrefi. Èn dan te a tyiman kon taki en na Luangu, den aksi sortu pangi a weri, o taigi yu ready. A e lei. Yu ferstan? Dan dape a moeilijk fu en. Te yu si wan bakru kon prei gi wan Luangu, dati taki a no sabi moro fa a mus kori yu. A no sabi fa a mus kori yu. Èn a e luku finifini, luku fa yu e go du. Yu ferstan? Want te yu aksi en, te a kon taki en na Luangu, dan yu taki bigin taki a tongo. Dan o taigi yu taki no. Of o taigi yu taki wan tra leisi, want a tongo fu en moeilijk, a Luangu tongo moeilijk. Terwijl a si a kon taki a tongo moeilijk, yu kan sabi a e lei. A dido dido, a de so taki na Luangu, toch? En eigenschappen, a fasi fa a de kon poti en so, a de na en fasi. A manipulatie fu en, fu prei en, a moeilijk, a tranga, yu no man. Yu no man, yu no man prei en. Yu no man. Efu yu o prei en, iniwan sma sa waka kon sa taki Luangu e bari na en koko, of a waka kon prei gi Luangu, yu kan kisi en snel snel. Snel snel. Want a eigenschappen fu en helemaal anders. Yu ferstan? Helemaal anders. Daarom yu si sama no e prei fu en. No, den no man prei fu en. Den no man prei fu en srefsrefi. Èn efu a man dati, efu yu e prei gi en, dan yu go na wan presi prei gi en, èn a dape yu o kisi mankeri. Na leki a kromanti, a dyebri. Te den man dati waka kon, den man dati no e kon fu prei prei, na leki a Luangu. A e waka tapu wan, dan a gwe sneki. Ma leki fa un sabi fa a fodu ogri. Te yu fuka en na wan fasi san yu no mus fuka en. Na leki a Luangu. A Luangu no de nanga tumsi ogri ogri. A no de nanga ogri ogri sani. Yu ferstan? Daarom den o aksi srefi taki, ei, fa den man e kiri a fodu, ma a Luangu den no e kiri. Den no e feni fu kiri en. Omdat a Luangu, en no e kon na doro esi, en no e kon na doro gewoon. Zomaar, zomaar. En na moro fini a e olo e tan. A wan san e waka tapu a daki gwe. A e tan ini a olo, te a abi angri dan a e kon na doro, a sneki e kon na doro, ma a konfo srefi, ini olo, dape a e tan. Yu ferstan? Na leki a loko, a loko a wan fu den tu. A loko a wan dagwe, un no sabi dati no. A loko a wan dagwe, a loko e tan ini olo tu. Yu ferstan? A dido dido. A dagwe sneki, a papa fodu, a papa fodu, a mama fodu. Den man dati e waka furu. Den e go a waka furu. Ma den, a loko nanga Luangu. A dido noiti yere wan sama waka dan kiri en. Den man dati no. Sonten sma e taki son leisi sani nanga den mofo. Ma sonten, sonten, a dido dido, ini a ten san un de now, un de. Ala sortu sani yu e yere, ala sortu sani yu e yere. Den e aksi srefi fa, o fa, o fa, o fa, fa den sani disi tu. Ma sonten, sonten a wi libisama e fuka sani. Un ferstan? Sonten, sonten wi e poti sani wan fasi san no mus de srefsrefi. Dan dido dido mi e taigi un brada nanga sisa. Efu a de konfo e bari koko. Luku suma, luku sortu konfo nen. No go suku tra konfo san yu yere. Toch? Èn efu sama taigi yu abi so, yu abi so, no go suku en. Te a yuru doro, waka kon yu ensrefi. Te wan sani musu du fu ensrefi, waka kon na luku a luwangu. Luku brada sisa. Mi na wan obia sama. Wan obia bari mi koko. Ati bun. Wan obia bari mi koko. Ma efu mi taigi taki san den obia sama e taigi sma fu du, den dei disi, niet eens een kwart fu en mi e du. Arki yere, niet eens een kwart mi e du. Dan fa? Dan yu mus aksi yusrefi fa yu abi wan Kromanti, wan Apuku, wan Ingi, wan Kantasi, nomo. Feifi kande, feifi konfo yu abi. Ma yu abi wasi omeni watra, omeni disi sani yu abi fu du. Dan yu aksi yusrefi efu na so. Dan mi e kisi moro, a no mi. Moro den feifi konfo, moro den 10 konfo, kon poti so, moro den 10 konfo e bari mi koko. Dan mi no e du niet eens een kwart san yu e du. San yu mus du. San mi wani taigi unu dyaso, brada sisa. Den sma, den obia sama, san e meki sma du sani so, den no abi no wan sarati nanga unu. No. Den no abi sarati nanga unu. Want ala den moni san un mus pai fu du den sani disi, a no law moni. Dati taki a obia sama no abi sarati nanga yu, a no gi fu yu, a no trobi nanga yu san yu e du. Solanga a wani san a wani, solanga yu tyari kon san a wani, a no trobi san yu abi san. Dan yu mus denki bun. Dan yu mus luku a obia sama bun. Dan yu mus watch a man, waka, luku a man san a man e libi. San a man e du. Jaar in jaar uit. Luku efu a man e du een derde san a man meki yu du. Luku. Dan yu kan taigi mi taki den man disi e du bun. Den uma disi e du bun. No. Srefsrefi. San mi wani taki, brada sisa, un mus sabi taki solanga yu leki libisama man waka na pasi san yu e si na yu fesi, san yu e firi. Wan luku, brada sisa, a sani e mopo fu firi, hè? Èn e mopo fu noti. Na firi, na denki. San e kon na yu ede, na ini yu skin. Den konfo san e waka e tyari a firi kon gi yu. Solanga yu man waka na a pasi dati, èn solanga yu man hori yusrefi èn lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi, dan den sani disi san den zogenaamde obiaman, obia-uma e taigi un fu du, dan sonten sonten un o si srefi taki na rommels. Na gewoon yu e teki yu moni san yu poti na wan sei fu du sani, kande gi pikin, kande gi suma wat, e tyari go gi den man disi, fu meki den man disi libi, of den uma disi libi wan luxe libi, dan yu now e tan ini yu broko oso. Mi no e taki a oso fu yu broko, ma yu oso broko, bika efu yu oso no broko, yu no bo go suku yepi. A oso fu yu broko. Want te yu mopo na den man disi, kande sonten sonten neks no psa. Kande wan mun, wan yari, 6 yari, yu e firi bun. Ma baka dati den srefi problema e waka kon miti yu baka, dan san psa? Dan steisi yu e steisi, yu e waka tu. Yu e waka tu, yu e waka tu, yu e waka tu. A dido dido son konfo un mus sabi. A no ala leisi, a no ala presi, a no ala ten yu e si den e waka kon, den e bari. Na fa a Luwangu de, na so a de nanga Luwangu disi. Luwangu a de, a sidon, a kaba. A noti noti. Ina, luku no. A dido dido sonten sonten yu e si furu sama den teki wan blaka biri, dan den wasi den ede. Den wasi den ede. Ma un mus sabi wan sani toch. Te wan Luwangu de, Un mus sabi taki wi no abi furu Luangu san de a lontu lontu, leki yu abi Kromanti, Ingi, ala sani disi. No. Sonten wan bere yu abi kande tu dri nomo de. A maximum na feifi Luangu ini wan bere, wan famiri. Un mus sabi wan sani tu. Te wi e du sani tu, te wi e go e luku un skin tu, leki den konfo fu unu tu, dan altijd wi e begi mama fu doti, tata fu doti, mama fu busi, tata fu busi, mama fu liba, tata fu liba, mama fu loktu, tata fu loktu, mama fu sabana, tata fu sabana. Èn wi e bari odi gi den wan san go na sabana tu. Anga ala den konfo fu den pranasi, fu mama sei te fu papa sei. Un kon snapu tide, un kon wasi mi. Dan un mus sabi, te wi e du dati, te wi e taki den mofo dati, dan a konfo e waka kon. Dan so na Luangu disi. Want sonten yu mus sabi fa yu mus teri den konfo. Altijd yu mus teri fu mama sei, fu papa sei, anga ala den pranasi. Dan den konfo disi leki a Luangu e waka kon, e kon tyai anu kon ini a watra, e fluku, e sreka a watra. E kon poti wan anu tapu yu ede. Want sonten wi libisama, san un no e si un bribi, san un e si un bribi tu. Want san un no e si san e snapu a un sei, un no sabi. Ma un abi altijd, te wi e wasi a watra of san wi e du, altijd yu mus sabi, èn yu mus abi a denki dati, waka anga a denki dati taki, ei. So dan lontu, so dan lontu, so dan lontu. Den pranasi, den konfo fu mi pranasi, fu mama sei, papa sei, e snapu a mi sei now. Den wan san ben de bifo bifo, den arki, winsi so fara den de. Den wan san de na pranasi, den arki, den seni den wan san kan waka kmopo, kon snapu, kon poti den anu, un abi a pasei dati altijd unu ede. Want a so na Luangu disi e wroko. A so a e wroko, brada nanga sisa. A no taki yu si a obiaman teki a krabasi, dan a trowe watra tapu yu. Ma ini yusrefi yu mus begi, daarom tide tide un mus sabi a sani disi tu. Taki anga yu mofo a wan bigi sani. Yu no abi fu taki tranga fu meki libisama yere, yu kan taki ini yusrefi. Sonten sonten yu kan taki tranga tu. Èn te yu e du fu juju, yu mus altijd yu mus taki tranga. Meki lanti yere. Meki den konfo yere tru taki yu e taki. Yu ferstan? Syen no musu de. Nono. Bika efu syen de, dati betekent yu e syen fu yusrefi. Èn a no kan. Yu no mus syen. Dan den man taki, sonten yu e teki a blaka biri, yu e wasi anga en. Ma yu kan wasi anga en, ma yu no e taki mofo. Of yu taki tu dri mofo, dan a sari. No. Ini wan ten, leki fa mi taki bifo, ini wan ten yu abi fu kari a pranasi nen. Bika ala den konfo san e arki, want leki fa mi taki, te yu opo yu mofo, yu sabi o fara e go, a sten e go. Na leki te wan konfo bari so, bam. Sonten den sama e pranasi, den sabi, den skin e seki den. Bika konfo de a lontu, konfo bari a wan presi. Kande wan kromanti san den e suku o langa, kande wan puku san den e suku o langa, dan a bari. Dan yu si den sma kisi a boskopu taki ai, na a puku bari. O, na a bakru fu a pranasi bari. Yu ferstan? Na so a e waka. Na leki fa un sabi taki na bifo na te den man teki a tu, den man blo. Seni a boskopu go a so, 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 dan a boskopu e go, a e go, a boskopu e go fara, fara, so leisi a temba, temba den man e naki. Pe den man mu panya sani ati. Brada sisa. Unu wi leki libisama. Sowan fu unu. Wi e denki taki san mi no e si, mi no e bribi en. San mi no e yere, san mi no e smeer, mi no e bribi. Mi mus si fosi. Dan mi o bribi. Dan yu e wakti langa. San no psa nanga yu. San no psa nanga yu. Omdat san ede, furu sani na tapu a grontapu disi, pe wi e libi, Pe ala den yorka, den bakru, den e kon fu tnapu den de. Ne ini a susu susu susu, un no man si. A e pasa. Èn hepu hepu sani e pasa ini a dungru san un no e si srefsrefi. Feti e feti. Lon e lon. Sonten fa un e si en? Fa un e si den sani dati? Un kan taigi mi. Ne na dren tu. Den man e tyari go ini a dren tu. Den man e gi ai tu. Den man e gi yesi. Want un no sabi no? Fa mi sidon dya tu, brasa. Un mus sabi tak' mi e si dungru, mi e si go ini dungru. Ma a fasi fa mi e si en, a de tra fasi kande fu yu. Ma wi, brada nanga sisa, a no bikasi mi a wan obia. A no bikasi a obia e bari na mi tapu kon poti en so. Taki un dape san na obia, un no e si. Un e si dungru, furu fu un no e si dungru. Ma furu fu en un e frede, èn furu fu un no e luku. Un e drai un ede. Ma yu sabi omeni konfo fu unu e tyari un go si sani. Un mus sabi taki te un e si sani, dati taki un e si ini a dungru. Un sabi sani, na konfo san kan si, e gi en ai fu meki yu si. Èn te a sani dati e psa nanga unu, brada nanga sisa, un no plei nanga en. Un mus winsi moro, taki un meki mi si moro. Meki mi si ala sani fu a bere. Un mus taki a un mofo. Ma te un e si un sani dape, te un e piki wiri, un sani dape, no go denki yu a obiasama. No go denki yu kan du sani leki wan obiaman of wan obia-uma. Un no du en. Un no kori unsrefi. Bika te a yuru doro fu du wan wroko srefsrefi, dan dape yu o si a problem. Èn kande sonten sonten yu kan kisi mankeri. Èn dido dido tide yu abi furu sma san sabi, den kan si, den kan meki watra, den kan du wantu sani. Dan den e prei obiasama tide. Èn na den sma disi e fromu, e manipuleer, e kari sani, e prei taki tongo, ala sortu sani. Dan den e fromu den sma san e go suku yepi na den. A den sma disi. A den sma disi. A dido dido mi e taki en altijd. Wi alamala obiasama. Ma yu abi obia san Nana Tata seni kon persoonlijk gi trawan. San man du ipi wan wroko, a no trobi fa a wroko de, san man si te ini a dungru, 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 dungru. San kan teki iniwan sani poti na yu koko. Kan taki iniwan tongo. Ma na den wan san man si nomo. Èn kan piki wiri, kan meki wan pikin watra, kan meki wan pikin dringi, wan dresi so gi sma. Yu a obiasama. No. Un alamala abi sabi. Nana Tata no seti un kon na grontapu dan a no gi no wan fu un. Efu a ben de so taki den wan fu un no sabi. Nana Tata seni den kon fu man, den no sabi, den no noti. Fa yu bo du? Fa a balans bo de tussen a yorka nanga den konfo? Nana Tata sabi trutru san a du. A gi wi alamala konfo nanga wan pasi, nanga wan buku. Ferstan, brada sisa? Omdat san ede, wi alamala abi wan taak fu du. Wi alamala abi wan ten san wi e kon esi-esi, wi e du esi-esi, dan wi e go na sabana. A yorka fu unu e go na sabana esi-esi. Bika un no kon fu tan langa, un kon fu du wan pisi tori dan un de kaba. Ma brada sisa, tide van de dag, yu abi ala sortu sani san e pasa. Èn furu furu sani e pasa taki sonten sonten furu furu e aksi unu yongu, san ede disi e pasa nanga mi, san ede dati e pasa nanga mi, san ede mi abi ongoloku, san ede a libi no e go. Ma brada sisa, luku no. Te wi e aksi den sani, un mus aksi taki na unu wani de so? No. A no yu wani de so, furu de so. Ma na san de san wi e luku furu, wi e luku san a trawan abi. Wi e luku taki a dati abi disi so, dati e disi. Ma mi sidon so ini wan peti, wan olo. A yesi mi no man mopo uit a olo. Yu man mopo uit a olo, ma na denki san yu e poti a yu ede fa yu wani mopo uit a olo. Dan yu e sidon ini a olo. Yu e sidon, yu e sidon. Omdat yu ede, yu prakseri de helemaal tra fasi. Yu no e luku taki, kon mi suku mi wan mopo uit a olo. Kon mi no taki, o, dati abi dati, dati abi dati, ma mi wan sidon ini a olo dyaso. No. Fa yu go sidon ini a olo, fa a kon dati yu sidon ini a olo. Luku no, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani dyaso, arki bun. Furu fu unu, un no lobi go luku san un du ini a bifo. Sortu fowtu un meki ini a bifo. Èn dati na a problem toch. Dati tide yu e sidon, dan yu taki, ya, dati no e disi, dati no e dati. Ma yu go luku even san yu du ini a bifo. Yu go luku. Yu go luku sortu fowtu yu meki. Want sonten un de fu lon esi esi. Tide un wani lon esi esi. Ma ini a bifo, yu ben no ben wani lon esi esi. Yu no ben feti taki yu wani so, yu wani so. Yu ben du wan tra sani. Ma sonten sma ben bari taki, ei, slow down. Teki en rustig, yongu. Konfo e taki nanga yu ede, ma yu no ben arki den konfo. Konfo ben taigi yu luku, sowan sma, sowan sma e luku bun, sowan umasma, sowan uma luku bun, sowan manengre, sowan manengre luku bun. Ei, luku bun nanga yu p'pa, luku bun nanga yu m'ma. Of arki na yu m'ma, arki na yu p'pa. Ma a no ben naki na yu ede. Ma dan nownow, yu waka kon now de, yu wani lon now. Ma te san yu mus ben lon, yu no ben lon. Now yu wani lon, èn now yu e luku a lontu taki, ei, disi abi dati, dati abi dati, mi na disi, mi na dati. Now yu e luku taki, ei, yongu, san, a no efu mi e drai, yongu. Falek, mi wani de so, ei, a omu fu mi abi so, mi wani abi so tu. Ei, mi tanta abi so, mi wani abi dati so. No. A no mus de so. Yu mus luku yu leki libisama, san yu kan du. San yu kan du. Èn yu mus luku den fowtu san yu meki a fesi. Efu yu no meki, a de so. Ma yu mus go luku tu, want yu no taki ik heb niks gedaan, mi no du niks. Mi no du niks. Mi ben libi bun, disi, dati, dati, ma so, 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 so. Dan yu o suku skopu a problem fu yu ini wan tra sma so. Yu o suku skopu en gi a neef fu yu of gi a vrienden, ya na a vrienden ben tyari mi go na waka. Want a de kon tu, na a vrienden, na a mati fu mi tyari mi go na waka. A no a mati opo yu. A no a mati teki a gon sutu wan sma, na yu teki a gon, na yu teki a nefi, na yu teki yu wagi rij go. Dan yu no kan poti en tapu trawan. Èn dati na wan bigi sani san wi e meki, a fowtu san wi e meki, brada nanga sisa. A no yu ben teki a moni fu yu, èn yu sorgu a heri famiri fu yu. Ma dan yu e sorgu a heri famiri fu yu tu. Ma na yu oso now, yu e struggle. Yu abi wan wagi, yu abi yu oso, ala sortu sani. Ma yu abi fu wroko te, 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 te. Yu wani rostu no, want yu wroko taki 15 yari yu e luku a famiri fu yu. Toch? Yu skin kon broko, broko uit. Want yu wroko tranga, soso bruku den. Dan now yu wani rust. Ma yu no man rust, omdat sanede, yu no plan èn yu no teki a moni san ben gi yu famiri, of suma ook, a no trobi, kan de famiri, vrienden, zonde. A moni dati yu ben kan poti en na wan sei taki nownow de, fa yu wroko 15 yari, yu ben kan teki en rust, yu no abi na fu wroko tumsi tranga. Of kande yu ben kan abi wan eigen zaak. Yu sabi toch? Kande yu ben wroko kande tu leisi of dri leisi wan wiki nomo, dan yu no abi fu wroko moro. Ma now yu abi fu go doro, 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 èn dan yu kon weri now. Pe a fowtu sidon? A fowtu no sidon na yu famiri, yere. A fowtu no sidon na wan tra sma. A fowtu sidon na yu, bika na yu teki en tapu yusrefi fu du dati, ma yu no e luku yusrefi. Yu no e luku yusrefi, èn luku now san kan psa tu. A koloku san yu ben abi tu, yu ben gi, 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 gi tu. Te nanga lasi yu e si a koloku dati e saka gwe. Srafsrafi. Efu yu ben meki feifi barki, now yu e meki 300. Èn yu wroko tranga fu a 300 tu. Ma fosi yu ben meki en es'esi. Pe a fowtu sidon? A de na yu. Unu leki libisma un ati safu. Ma sonten sortu yu mus opo yu ai. Sonten sortu yu mus wiki yusrefi taki, ei, wakti yongu, san yu psa yongu? Want luku no, mi o taigi wan sani, brada sisa. Konfo no e sribi. Èn konfo e gi boskopu, èn konfo e si san yu e du, èn konfo e kon bari yu. Ma leki fa a de so, brada sisa, unu leki libisma, un tranga yesi, tranga yesi, tranga yesi, un sabi ala sani altijd. Èn un no lobi te trawan kon taigi, te trawan, luku no. Un alamala meki fowtu. Ma furu no lobi te un e yere taki un meki fowtu. Un e teki atibron esi-esi. Ma un no sabi taki, sonten yu e du sani, ma yu no e si dati yu e du wan sani verkeerd. Je ziet het niet. Yu e si a bun, ma ini a bun san yu e du, wan ogri de dape. Ma dan wan trawan e si a ogri pe yu kibri, taki: "Ei yongu, a sani dati na wan gevaarlijk probleem, wan trawan probleem later." Dan trawan e kon taigi taki: "Longo yongu, ei sisa, yu e du wan sani, luku a no wan fasi, ma no du en ara. Ei brada, yu e du wan sani, ma no du en. No kweki. Want te a kweki kba, te yu poti wan sani na ondro a gron kba, a o bigin wan siri go. Te a bigin gro kon, a e gro kon, gro kon, gro kon." Ma dan yu now, yu o denki a sma de ini yu libi, of yu o denki a sma wani prei yu basi, of yu o denki a sma de, yu ben, yu disi dati. No, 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 no. Èn dati na san ete, un lobi teki wan agressief, wan man di sani direct, wan negatief, kon poti en, negativiteit un lobi teki snel snel tapu unu snel. Brrr. Ya, a man e dyarusu disi, a frow e dyarusu dati, a man dati e dyarusu, mi omu e dyarusu, mi tante e dyarusu. Ma yu no go denki. Teki a ten fu denki even taki: "Wakti, yongu. Kon mi luku so, so, so." Want yu mus go luku onderzoek, yu mus go du onderzoek toch. Te yu e denki, dan moet je onderzoeken gaan doen. Yu mus luku san e psa. Yu mus luku san e psa nanga yu moni. Yu mus luku san e psa. Kon taki yu seni wan wagi gwe. Kon taki yu seni wan dosu gwe. Luku san e psa nanga den sani san yu e du. Pe yu fali, pe yu sani, yu sweti e go, san yu sweti e du. Yu no mus tapu direct, yu mus onderzoeken gaan doen. Ofa, èn yu mus du test tapu sma tu. Dan yu o si. Dan yu o si na a fowtu san yu e meki. Dan yu o si a sma san e taigi yu. Èn yu o si tu taki yu san yu no e si. Ma wan trawan e si. Daarom altijd te wan sma taigi yu wan sani, altijd taki grantangi, lespeki fasi. No mandi noiti, no teki mandi noiti. Winsi san a sma kon taigi yu, ei, mi si wan ingi na yu, a ingi wani nyan so, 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 so. Grantangi, lespeki fasi. Dan yu e go sidon, dan yu e go denki, dan yu e kruderi nanga den konfo fu yu. Dan yu e wakti wan boskopu fu den konfo tyari wan boskopu kon gi yu, dan yu e go waka. Ma efu a konfo no tyari wan boskopu gi yu, yu no abi fu waka. Yu mus niet. Na leki te yu go na wan obiasma toch. Na obiasma koti disi baba, obiasma gi wan lijst te fu dya te Maagdenstraat. Teki a lijst luku. Yu sidon luku, denki go, denki go. Yu luku omeni sani e kosi, sani e kosi bijna 10.000. San mi kan du nanga 10.000? Yu ferstan? San mi kan du nanga 10.000? Fa wan konfo kan aksi mi 10.000 waarde sani fu du? Fa? Mi e seni a konfo dati gwe, yongu. A grap a konfo e meki, yongu. 10.000 sani, awinsi mi e meki a moni, 10.000 sani, no. Want un sabi, konfo no e aksi furu. Efu na wan sani san, a no trobi efu na wan, a waka famiri tyari en kon ini a bere. No, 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 no. Want mi o taigi wan sani, altijd mi e taigi un taki toch. Prisiri. A no te yu nodig wan band kon, anga ala sortu sma, ala sortu nyan, dan yu e prisiri. Na fa son leisi sma e gi tu dei, dri dei, no wan dei, noti no go. Noti no go, neks, neks. Sem probleem baka. Pardon mensen. San mi e taigi un altijd. Konfo e prisiri, kon unu dati o si drai poku, arki poku of yu arki Radio Guya Konfo, mi station. Pe mi e plei eenmaal 24 uur muziek. Un arki, un dansi, un teki anisa, un tai un anisa, un tai un ede, un tai un pangi, un teki wan sigara, un smoko, yu abi wan shot, yu teki wan shot jenever, yu abi orgeade, yu dansi fu yu. Na ini yu eigi oso. A so konfo e prisiri kaba. Dan sonten, sonten wi e si yere wan poku e plei, dan wi e sidon tapu a sudu, dan wi e opo, dansi, meki law. Meki, ma mi taigi wan sani, brada sisa. Mi altijd wani prei. Mi wani gi wan prei. Noiti mi gi wan prei ete. Ma mi o taigi un dyaso. Yu si mi studio dyaso. Te mi poti mi poku. Toch, dati sortu e kon, mi opo a wroko kon. Dan mi bigin taki, dan mi bigin taki tongo. Dan mi taki Kromanti, of mi taki Kantasi. Dan mi e taki Kantasi gewoon. Mi lobi Kantasi, mi lobi taki. Dan mi e taki Kantasi, dan mi e gi tori na Kantasi. Dan mi poti wan poku, mi ati wan poku. Dan mi poti a radiostation kon poti so, a radiostation mi poti a man leti a man direct. Dan mi bigin dansi, dan mi bigin, anga wroko krosi mi e dansi, dan mi e puru mi su, skoifi sani. Dan mi e dansi. Efu a wan ingi, dan mi e dansi ingi, efu a wan Kromanti, mi e dansi Kromanti. Te a lasi mi go sidon, mi weri. Brada, na so den kon fu e prisiri. A so yu e prisiri. Maar sonten efu yu abi a moni, yu mag. Mi no taki yu no mag. Mi wani. Zodra a ten doro mi o du en. Ma efu a ten no doro, efu mi no feni a moni, dan mi no man du en. Ma mi sabi, mi e prisiri anga den konfo fu mi ini wan ten. Solanga den man wani kon prisiri, mi e prisiri anga den. Want na te yu e firi fu dansi, na a konfo e kon dape fu dansi. Dan yu e dansi, yu e prisiri anga en. A dati mi e du, brada nanga sisa. Neks moro. Daarom didon, didon, altijd un mus prakseri. Un mus altijd sabi yusrefi, omdat sanede, na yusrefi o meki yu du san yu musu du. Na yusrefi o tyari yu tapu a waka. Na yusrefi o kon taki na tongo, a didon, didon mi e taki altijd. Efu wan Kromanti, efu wan Apuku, te yu e meki a leri en. Efu a bari ini sribi, a e taki a tongo, yu no sabi san a e taki. Te yu en ala leisi yu e begi taki meki a leri a tongo. Èn yu o sabi a tongo. Yu o sabi en. Èn luku, noti no moeilijk. Sonten wi e luku san moeilijk. Ma kon, yu no moeilijk. Want yu mus luku, luku no, brada sisa. Wi e taki konfo. Konfo na yu. Efu yu e taki, efu a konfo e taki a tongo, dati betekent yu e taki a tongo toch. A no so? Efu a konfo taki yu, mi man piki wiri, dati betekent yu man piki wiri. Ma dan fa yu e go piki a wiri? Te yu doro taki yu mus meki wan ingi wiri toch. Dan yu e opo, dan yu taki baya, kon go piki a wiri. Dan yu e go anga yu konfo go piki a wiri. Dan yu o si srefi, yu o si a wiri srefi lala ai. Dan yu o piki en. Brada sisa, no meki san moeilijk gi yusrefi. Denki. Èn te sani no e go bun, denki. Oten a sani bigin go verkeerd? Oten na koloku bigin tapu? Èn sanede a koloku tapu? Èn san mi ben du a fosi anga mi moni? Sanede a wagi fu mi e bigin broko, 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 broko? Sanede mi lasi mi wroko? San psa? Fa mi e firi di mi e lasi mi wroko? Wan sonten, sonten, luku no, mi o taigi wan sani, sonten konfo no wani meki yu wroko dape moro, dan a o meki yu lasi a wroko. Ma yu mus luku fa yu e firi. Efu yu e firi atibron fu sani so, efu yu e firi de rustig, dan yu sabi taki no span, san no kon. Èn den konfo e sori yu tu, brada sisa. Èn dati na sani toch, yu mus bribi tapu yusrefi. Dati na moi fu ala sani. Bribi tapu yusrefi, dan yu o si. A gemakkelijk fu taki no. No, proberi, dan yu o si efu a gemakkelijk. A gemakkelijk. Ma san e psa anga wi? Un lobi lon, un lobi lon, un wani lon, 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 esi, esi, esi. Alles moet snel gebeuren. No. Sonten a kan psa esi, esi. Sonten wan sma taki even wan sani, brup, a psa. Dati na fa a konfo fu en sreka poti. Ma a trawan, a taki na baka feifi dei, baka wan mun. Yu no vergelijk a trawan san e psa esi esi. Yu no vergelijk. Un no meki vergelijking. Un no mus denki dati moro bun, dati moro, no. Na a fasi fa den konfo sreka. Te mi taki sreka, na a fasi fa Nana Tata poti den konfo. Yu ferstan? Na so a mus de. Yu kan leisi wan buku, wan leisi nomo, yu sabi a heri buku. Wan trawan mus leisi a buku kande feifi mun langa, dan pas a sabi a buku. Un si toch? Na so a de, a libi de so, a yorka sani de so, a geestelijke wereld de so, brada. A unu e meki en moeilijk. Ma a no moeilijk. A no moeilijk. Solanga yu mus denki, yu mus luku, yu mus puru a manipulatie san libisma, no, want a no konfo poti manipulatie gi libisma. Na libisma poti manipulatie tapu libisma. Un ferstan? Èn solanga yu man overkom na manipulatie, èn solanga yu man si a manipulatie fu a heri grontapu disi. Want yu e yere ala sortu sani abra COVID, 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 abra disi siki, dati siki. Mensen, is manipulatie. Is manipulatie, un puru a sani dati. Sma e poti ala sani meki sma denki, meki sma frede. Yu abi bepaalde kliek san sabi fa den kan controle libisma. Den man san taki den abi papira moni, want a sani na ala sani san den man taki den abi, na grontapu sani. Na den meki en. Meki en fu manipuleer trawan. Èn dan efu yu leki libisma e fadon go ini en, yu ga yu sani. A dido, dido, brada sisa. Yu anga den konfo fu yu. Yu mus de tranga nanga den konfo fu yu. Èn meki taki yu anga den wan de tranga wan bondru. Dan den o yepi ini ala manipulatie. Èn yu o man si ala den manipulatie san de. Yu o man si doro. Trutru. Want a libisma ogri, trutru ogri. Èn te den sabi den man frede anga yu, frede yu fu wan sani. Oh, na leki den obiaman toch. Leki den zogenaamde obiaman anga den obia-uma. Den sabi gevaarlijk bun fu manipuleer libisma. Gevaarlijk bun. Ze zijn goed in het. Goed in het. Brada sisa. A tide mi wani tyari unu na a program, a kon, bityara program kon gi unu, a kon fu na wi sani. A tori a Luangu, a ben de wan syatu syatu bika a Luangu no abi furu. No abi furu. Ma a de, a de, un no meki spotu anga en, a de, a de fu en. Brada sisa, mi wani taki un grantangi, lespeki fasi, di un kon, nanga den konfo fu unu, nanga yorka fu unu, nanga ala den bigi sama fu mama sei te fu papa sei, nanga ala den pranasi, un kon sidon na fesi a tv, a radio, na a telefoon, fu kon arki na a program A Konfo na Wi Sani, èn un kon arki san Titi Anana Tata tyari kon gi a asi, a pikin fu en. Mi Gino Vient, fu taki tide, tapu a dei disi, a sonde disi, efu mi abi bun sortu dei tide baka. Want den dei e gwe toch, mensen. Zodra, zodra, vandaag is 13. 13 juni 2021. Brada sisa, kon mi leisi den berichten snel even tapu YouTube. Èn tapu, wi leisi fosi YouTube, no, wi go tapu Facebook fosi. Facebook. Odi, odi, odi dape, Katia, sani dape, Katia, oi, kiko lo leisi nen even. Katia, mi no man leisi a sani efu CSO of wat het is. Odi, odi. Bonkoms, odi, odi. Glodiat Reiner, odi, odi. Missy Diamanti, odi, odi. Lucella Banel, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. En Lucella Banel, wel, odi, odi, grani, lespeki fasi. En dan gaan we even Marceline Leita, odi, odi. En dan gaan we, ja, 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 we gaan naar terug. Wacht, ja, mensen, met de wansa sam no sabi, ja. Kom, bigi. Oh, man. Even, save sa, ja, so, jongen. Ja, mensen, oh, sure. Ja, mi o du dyaso snel, dan mi o go a loktu dyaso, dan mi o kon saka na gron, anders. Dan Franklin! Franklin Peenwijk, odi, odi, Kenneth Pinas, odi, odi, Rinya Helen, odi, odi. Merlin Dogman, odi, odi, Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle, odi, odi, nanga vader John, odi, odi. Ryan Bax, Amas, odi, odi, Claudia Reiner, odi, odi. Oh, mi denki mi fasi na. Na tapu na sani disi. Oké, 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 dan goed zo. Maureen Misala, odi, odi. Lespeki, lespeki, Sander Lewis. Odi, odi, Maureen Misala, odi, odi. Sanjeev Sitaram, odi, odi. Veldwijk Johnson, odi, odi. Glenda Bosney, Bosney van de Bosney, odi, odi. Just Glenda Bosney, Bosney, of Bosney, of Bosney, of Bosney, odi, odi. Ye, dan heb je Katia CNC Kat. Odi, odi, Melan van der Veer baka. Nanga nomo, a tu den ai. Melly Dogman, odi, odi. São Paulo Diaz dape, Patrick dape na België. En Mister Lando Kathleen. Odi, odi. Respeki, respeki. Grani nanga sakafasi. Claudette Reiner, odi, odi. Miss Missy Giante, Lucella Banel, Miss Lita, odi, odi, Claudette Redner, odi, odi, en goedenavond. Dat was op Facebook, mensen, vandaag live. En dan gaan we even snel op YouTube. Kon mi puru a bril disi even baka. En dan hebben we Roger Apensa op YouTube. Odi, odi, Roger Apensa, fa fu yu? Respeki, respeki, Dalf Code Daniel. Odi, odi. Lespeki, lespeki. Ya, ya, ya. Dalko Daniel, Sheila Klas, odi, odi. Bayo, odi, odi. Melan van der Veer dape na Zwolle, odi, odi. Bayo dape na Frankrijk. Caroline Rupland, odi, odi, dape na Kauna, nanga en mama. Lespeki anga sisa fu en, odi, odi, anga ala den sama dape na Kauna. Lespeki, lespeki. En odi tu Feila, de moeder van Caroline, mevrouw Feila, odi, odi, in Domkamp, odi, odi. Lespeki Bosta Retem, odi, odi. Marlene Parwarijo, odi, odi. Peter Kraan, dat is Karen. Dape in Tata Kondre en Peter dape te na China Kondre, Xing Shang Shang. En Shelly Beauty, odi, odi. Lespeki, lespeki, mensen. Odi, odi, Jody, Jody, dape na Zwolle, odi, odi. Lespeki, lespeki. Laat me naar boven gaan. Marion Dorsan, odi, odi. Roger Apensa, Henry Denan, odi, odi. Divine, odi, odi. Letitia Goreng. DJ Spence, odi, odi. Franco Slager, odi, odi. Dape na Tata Kondre, Jim Lawrence, DJ Spits, Suriname. Odi, odi. En dan hebben we weer Roger Apensa. Oh, kom, doe disi. Ja, dan doe disi, disi, disi. En Craig Westful, odi, odi. Sandra Paleis, odi, odi. Rachel Schenkers, odi, odi. Nesta, Nesta, fa fu yu dape na Tata Kondre? Lespeki, lespeki, Orlando Steinberg dape na België, odi, odi. Odi, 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 odi. Grani, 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 iedereen daar zo. Moi tori, moi tori. Roger Apensa, dezelfde spier, odi, odi. Roberto Color, odi, odi. Netta, netta, a so sani brengi en zo. Dan, ye, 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 sita Sandra Brambi. Lespeki, lespeki, Sandra, hoe gaat het? Moi tori, moi tori. Ivan Houtman, odi, odi, Roger Apensa weer. Lespeki, lespeki. Dalko Daniel. Roger Apensa weer. Peta, peta. Dalfons, Sheila Klas, Bayo, ala den sma dati. Shelly Beauty, san mi ben leisi ba. Brada sisa, grani, grani, lespeki nanga sakafasi tide tapu a sonde bakana. Fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Dat ben ik. Dat is me, Gino Vient, obiaman Gino Vient, Katasi obia. Mensen, leki fa mi e taigi un taki, un musu meki taki, un meki, a no taki. Un musu meki bigi gi den konfo fu unu yara. Un musu gafa gi den. Èn un mu hori den bigi, omdat san ede, den na yu, yu na den. Èn efu yu no e hori yusrefi bigi, ma yu mus tyari yusrefi na a fasi. Yu ferstan? Tyari yusrefi na a fasi fu a Saanan na Tata. Omdat san ede, te yu e tyari yusrefi a so, den konfo fu yu e waka. A so, na fa yu e tyari yusrefi, a so den e waka. A dido dido, brada sisa, un mus sabi. Yu, te yu e waka tapu a dan, a no yu e waka tapu a dan. Te yu e mopo na oso, te yu e go sribi, eenmaal 24 uur konfo de nanga yu. A no trobi pe yu de. A no trobi san yu e du. Den de dape. En daarom, brada sisa, bribi ini yusrefi. No bribi taki san yu sabi taki no, mi no kan bribi na sani dati. Solanga yu e bribi, solanga yu lobi yusrefi, ta brada sisa, dan yu sabi taki a o waka na a fa, a o go na a fa. Reinald Ruth Hof dape na tapu Facebook. A wens nas dape na Satura dape na Sranakondre ini a Gowbusi. Fa a man disi e wroko baka. Mi no fergiti. Odi, odi. Lespeki, lespeki. En dan ben Gonda Vient. Ya Gonda, odi, odi. Lespeki, lespeki, sakafasi. En ala Sandra Helversum, odi, odi, grani nanga lespeki fasi. Lespeki, lespeki. Brada sisa. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Un abi wan switi neti, wan switi bakana, wan switi mamanten pe un de. En dan zijn we volgende week weer met a program A Konfo na wi sani. Brada sisa, efu un abi sani fu taki, un seni en kon gi mi. En un alamala san seni boskopu kon gi mi. Ik ben nog steeds bezig om te bewerken. Maar ik bewerk ze, mensen, un no frede, a e kon. Den luku san mi abi koti, den e kon srafi srafi, brada nanga sisa. We gaan ze allemaal doen. Bribi na unsrefi. Èn mi e bribi Anana Tata e gi mi a krakti fu poti unu, fu yepi unu, fu poti unu tapu a pasi san un abi fu waka. A dido dido. Mi abi a bribi. Mi e wroko tranga. Mi e lafu, mi e lafu, mi e lafu. O, dati san ede. Sabi taki mi na a enigste obiasama, obiaman san e wroko tranga. Ma mi abi switi ini en. Mi abi bribi ini en. Omdat san ede, te yu e wroko, yu sa, Mels, odi, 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 dape na Frankrijk baya, lespeki, anga Omaida, anga Mary Gate, anga Sinclair, dape anga ala den pikin fu en. Ya, mi na a enigste, mi denki mi na a enigste obiaman san e go a wroko. E taki goedemorgen supervisor of manager. E feti anga a wroko, e feti anga den customers. Yu sabi toch. Dan baka dati dan mi e kon yepi unu san de a lontu fu poti unu tapu a pasi. Maar ik hou van wat ik doe. Dan mi no abi no wan ede ati, no wan fa den kari en, no wan mandi, ma prisiri san mi e du. Omdat mi lobi san Nana Tata seni kon gi mi, èn mi lobi san mi e du. Dan mi e du en. A so mi de. Èn mi, sonten mi e weri. Ma mi no e weri fu unu, brada sisa. Mi e weri fu a wroko fu mi, a no wan muiliki wroko. Ma sonten na a fasi fa mi de ini den sma oso, dan mi no man taki na unu fa bifo di mi ben abi a tra wroko, dan mi ben kan taki heri dei langa. Uro, uro mi e taki, ma un sa sabi fosi. Un sa sabi taki, te mi e taki na unu na uro langa, ala sma mi e taki, ala sani. Fa mamanten te neti mi e taki. Yu verstaan? Maar nu is het een beetje lastig. Fa mi e de ini sma oso, want yu no man taki, want sonten te un e bel mi toch. A no mi e taki, na Titi e waka kon. Dan mi no kan de na den sma opo dan. Ya, dan kande wan sma, wan kromanti bari tapu wan sma. Dan a kromanti mi waka kon. Dan mi de ini sma oso, dan mi gi taki, hei, mi ya kwa tiki, mi ya tutu bumusunu, mi habla kwa. Mi te mi ya kiti nini. Mi no kan du a sani, man taki o luku san psa anga mi si. Èn dan sonten dan mi si en faya so leisi. Dan yu sabi dan a si en go a wan fasi. Dan den sani dati yu no man de ini sma oso, yu sabi toch. A dido dido, mi no man taki na unu te mi de a sma oso, want a no mi te mi e taki sonten. Dan a o feri ini wan sama oso. A dido dido, mi de kiezen achter anga kari, anga teki wi boskopu. Sonten wi e si boskopu kon 10 yuru a neti, dan kande a yuru dati mi sidon mi wan, den pikin e sribi, a frow e sribi kande, dan mi e antwoord sani. Ma son leisi son fu unu e si mi de tapu a sani, dan un wani taki na mi wan, mi no wani taki, want san ede, mi de ini a ten fu seni boskopu tu, èn mi stop, dan mi no man seni boskopu, dan kande. Èn a ten dati na meeste ten san mi e relax, mi e relax, mi e go na dorosei, mi e smoko wan sigara, san mi e du, dan na mi rusttijd. A dido dido, sonten yu si mi e bel, sonten mi no e bel. Moro furu mi e bel fruku mamanten te mi e rei go na wroko, dan mi e dei koti kon. Ma un hori pikinso rekening, brada sisa. Ik ga jullie contacten. En wi o seti den luku san un mus seti kon. Ya, brada sisa. Dan so, dan mi e bari wan bigi odi tide tapu a bakadina disi, tapu a sori mamanten disi. Brada sisa, odi, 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 ye. Odi, odi, o. Lespeki grani saka fasi, mi e bari. Odi, odi, odi. Kajebri dati, yu no yere a tori san Sambla o.